Genos character but strongest battle crowds. Let's go. Genos yung gagamitin natin. It's Goju. Yo! Ano yun? Ay, puro mga matatapang ito eh. Dapat yung mga mahina lang. Addition into. Okay. Okay, so like a chapter. Kaso ano nun to? Ito na lang. Let's go. Genos yung gagamitin natin eh. Ano siya hindi ko magala? Ay. Malis ko na. Let's do this. Oh, I'm too strong, boy. Malakas to, guys. Hindi ko na dapat kalabanin to. Hindi ko na ito kalabanin. Ito ka niyan. Sobrang ano na ito. Ay, face baby. Ay, sobrang lakas. Ayan ko lang. Oh yeah, bro. Next time, bro. Machine blade. Okay. Oy! Galing na na. Ayoko na to. Wala na. Tapos na. Ang laban. Peace lang. Bye-bye. Yeah. Alright guys. Let's start. Hindi ko okay, let's go. Let's go. No. Okay. Oh! Ay! Ano yun? Shot nga. Ay! Pati yung play shot. Okay. Kala mo Okay, forgive you ha. Forgive you. Oh, yan na. Sino kaya kalabong? Paano nga nakukuha yung pangalan? Ikaw kakalaban ako. Bacon. Uy. Malapit ka sa akin, Bacon. Ikaw kakalabanin ko. Kalabang ko si Ender. Ay, mali. Blocks. Ay. Teka lang. Tingnan mo avatar nyo. Okay, it's time. Hindi siya gumagalaw. Naka-intro lang siya. Galing niya to guys, oh. Ay! Pag-live na lang yung matapang. Ay, si Bacon. Ito na lang. Ganda kasi ito eh. May ano pa, oh. Tingnan nyo to guys. Tingnan nyo. Teka lang. Tingnan nyo to guys, oh. Magaling kasi to. Oh. Pati pa to, oh. Oh. Hindi lang yan. Ito lang. Okay, yay. Ubus na yung mga ano ko. Jet dive na lang yung nakatatra. Ganyan ka pa. Natapak ata. Yeah! Ingit na ata. Yun. Okay, wait. Oh!
ako guys na eliminated. Talo ko. Let's go, let's go. Okay, sino kalabang ko? Let's go start. Start. Let's start. Ba't ganun? Second king. Let's sumak. Bakit ano to? Okay, let's go. Ano to? Uy, king siya kasi yung tingnan mo. Okay, malapit na. Yes. Sobrang lapit na yun. Patay na ito. Ito na. Oh, yeah. Oh, pinalayo. Okay. Kahit lumayo ko ito. Okay, ayun na ako. Okay. Patay ka dyan. Lamang pa. Oh. Sakit yan. Talo siya, oh. Balik na ako sa dati. Ako. Yeah. Balik ka talaga. Ayan. Okay. Yo, bro. Yo. Kahit kumanong ka pa, bro. Ito na. Wait, comment, bro. Wala na, guys. Tapos na.